Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Анастасия Лангина. Пирӗн кӑларӑм хӑни Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Сывлӑх сунатӑп, Сергей Сильвестрович. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикинче чи анлӑ сарӑлнӑ тата юратнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри ирӗклӗ майпа кӗрешесси. Пирӗн спортсменсем Раҫҫей, Европа тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче хутшӑнса пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра мӗнле аталанать ҫак юхӑм? Чӑнахах та пирӗн Чӑваш Республикинче кӗрешме юратаҫҫӗ. 24 спорт шкулта пирӗн уйрӑмсем пур ҫак кӗрешес енӗпе. 3000 яхӑн ача ҫӳрет кӗрешме. Аталанӑ малалла аталансах пыратпӑр. Мӗншӗн тесен кӑҫалхи ҫула илсен те пирӗн тӗнче шайӗнче те пилӗк медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ спортсменсем. Ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнче 13 медаль. Паян ҫак декабрь уйӑхне илетпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӗрешме юратаҫҫӗ пирӗн. Аталанӑвӗ пур. Малалла та ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттерсе пирӗн нумайрах та нумай ача ҫӳреме пуҫлать пуль тесе шутлатпӑр. Раштав уйӑхӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн кавир ҫине хӗрарӑмсем тухӗҫ тупӑшма. Республика мӗнлерех хатӗрленет ҫак ӑмӑртӑва? Ҫак ӑмӑртӑва эпир виҫҫӗмӗш хут ирттеретпӗр. Кӑҫал пӗлтӗрхи пекех пирӗн ют ҫӗршывсенчен те килме палӑртрӗҫ. Америка спортсменӗсем, Монголи, Казахстан, Белорусси спортсменӗсем килме палӑртрӗҫ. Паянхи куна 15 Раҫҫей регионӗсем. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк ӑмӑрту хӗрарӑмсем хушшинче. Кун пек пысӑк ӑмӑртусем тепри Раҫҫей чемпионачӗ тесе кӑна калама пулать. Эпир чӑнахах та ирттересшӗн спорт ӑмӑртӑвӗ кӑна мар, спортпа культура ӑмӑртӑвне ирттересшӗн эпир. Ҫак ӑмӑртӑва ирттерме пирӗн хатӗрлев ушкӑнӗ пур. Кашни кунах тенӗ пек пӑхса тухатпӑр ӗҫсене. Тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗш декабрьте пирӗн ҫак ӑмӑрту ирттерме палӑртнӑ. Вуннӑмӗш декабрьте пилӗк сехетре пирӗн шоу-программа пуҫланать. Кунта пирӗн чаплӑ юрӑҫ Сосо Павлиашвили те халӑха савӑнтарма килет. Чӑваш Республикин чысне камсем хӳтӗлӗҫ? Пирӗн команда ҫӗнтерме хатӗр-и? Пирӗн команда ҫӗнтерме тӑрӑшать. Олимп циклӗ халь вӗҫленчӗ ӗнтӗ кӑҫал 16-мӗш ҫулта. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫак тӑватӑ ҫуллӑх валли Раҫҫей Федерацийӗн спорт федерацийӗ хатӗрлет ҫамрӑксене. Ҫавӑнпа та пирӗн спортсменсен ячӗсем ҫак спорта юратакансене ним ҫинчен те каламасть пулсан та, но эпир шанса тӑратпӑр, вӗсем Раҫҫей командине кӗрес пуль тесе. Сӑмах май каласан, пирӗн паянхи куна 18 спортсмен ҫак Раҫҫей сборнӑйӗнче. Надя Федорова пирӗн паллӑ спортсмен, Вероника Чумикова, Наталья Гольц тоже килет пуль тесе шутлатпӑр-ха паянхи куна. Кунта иккӗлле пока, мӗншӗн тесен Наталья Гольц пирӗн вӑл хатӗрленет тӗнче чемпионатне ҫак вӑхӑтрах. Ҫавӑнпа или унта каять, может, Шупашкара килет ӑмӑртма. Ҫӗнтерӳҫӗсем пулать пуль тесе шутлатпӑр. Пӗлтӗрхи ӑмӑрту пирӗн кӑтартрӗ ӗнтӗ. Пирӗн спортсменсем пултарулӑхӗ ӳссех пырать. Но тӗнче ӑмӑртӑвӗ ку, ҫавӑнпа та йывӑртарах пулма пултарать, мӗншӗн тесен Монголи команди составӗ питӗ вӑйлӑ, Америка спортсменӗсем ҫавӑн пекех вӑйлӑ. Ну, тӑрӑшаҫҫӗ спортсменсем. Ун хыҫҫӑн Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн кавир ҫине кӗрешме арҫынсем тухӗҫ. Вот ытти ҫулсенчен ҫак спорт ӑмӑртӑвӗ улшӑнса тӑрӗ-ши? Чӑнах та пирӗн ҫак генерал Николай Федорович ирттерекен ӑмӑрту вӑл кашни ҫулах иртсе пырать. Эпир ҫамрӑксене те хутшӑнтараттӑмӑрччӗ ҫак ӑмӑртура, хӗрсене те. Кӑҫал эпир чи вӑйлӑ арҫынсене пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та улшӑнӑвӗ ҫавӑн ҫинче. Ну, кунта тоже каласа хӑварас килет, эпир спорт ҫинче кӑна мар. Ҫак ӑмӑртӑва пирӗн килеҫҫӗ питӗ сумлӑ, чыслӑ ҫынсем, Раҫҫей геройӗсем. килме палӑртнӑ Олимп чемпионӗсем, тӗнче чемпионӗсем. Вӗсем нумайӑн килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑрту умӗн эпир ҫамрӑк шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттерме палӑртатпӑр. Патриот воспитанийӗ ӗнтӗ пире пӗрремӗш унтан спорт воспитанийӗ тесе каласшӑн эпир. Ҫавӑнпа та ҫак икӗ ӑмӑрту Раҫҫей Кубокӗ те, ҫак турнир та вӗсем пирӗн пӗри культурӑпа, пӗри патриот ҫак воспитанипе ҫыхӑннӑ вӗсем пирӗн. Спорт кӑна мар. А мӗнле пултаруллӑ спортсменсене курма пултарӑпӑр эпир унта? Пултаруллӑ спортсменсем пирӗн турнир вӑл мастерский тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак турнирта ҫӗнтерекенсем пирӗн спорт мастерӗ, Раҫҫей спорт мастерӗ ятне ҫӗнсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта килеҫҫӗ нумайрах спорт мастерӗн кандидачӗсем, вӑйпитти ҫынсем. Ҫавӑнпа та кунта питӗ пысӑк спортсменсене килесси, килес тесе калама ҫук. Ҫамрӑксем, ҫак Раҫҫей сборне кӗрес текен тӑрӑшакансем, мӗншӗн тесен пирӗн Раҫҫей тренерӗсем тоже ҫакӑнта Ҫӗнӗ Шупашкарта ирттерме палӑртнӑ эпир ӑна. Ҫӗнӗ Шупашкара килеҫҫӗ вӗсем, пӑхса тухаҫҫӗ, мӗнле спортсменсем пур, резерв тетпӗр ӗнтӗ. Ҫак ҫамрӑк спортсменсене пӑхма килеҫҫӗ вӗсем. Хӗллехи спорт сезонӗ пирки те ыйтса пӗлес килет. Мӗн кӗтме пултараҫҫӗ республикӑра пурӑнакансем? Хӗллехи вӑхӑтра эпир чӑн малтанах спортпа пирӗн сывлӑх кунӗ палӑртатпӑр ӗнтӗ. 9 кун пирӗн канмалли кун. Ҫак кунсене эпир пустуй ирттересшӗн мар. Йӑлана кӗнӗ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗсем хатӗрлетпӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫамрӑксем хушшинче ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӗсем как раз этапӗсем иртеҫҫӗ. Районный этапсем пирӗн, республика этапӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та пурне те камӑн кам спортпа туслӑ, пурне те пирӗн спорт сооруженийӗсенче кӗтетпӗр. Пӑр катокӗсене ҫавӑн пекех хулара та хатӗрлеҫҫӗ. Кашни муниципалитетрах пирӗн ӑмӑртусем, плансене эпир ҫывӑх вӑхӑтра пуҫтаратпӑр. Хамӑр сайт ҫинче те веҫех пурне те курма пулать. Мӗн кӑҫта пырса курма, савӑнма пулать, сывлӑха юсама пурне те кӗтетпӗр. Калаҫушӑн пысӑк тав. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.